Hola cracks, les saluda Carlos Play. Hoy les muestro cómo hacer la misión de Festival del Invierno de Fortnite. Enciende una fogata mientras tienes los pies congelados. Necesitamos madera, granadas, y encontrar una fogata. En esta ubicación se encuentra una fogata, es en Cruce Cremoso. Acá podemos ver la fogata antes de caer. Aguantenme, hay gente, veré si los puedo matar. Detrás de estas rocas se encuentra otra fogata. Vamos a regresar con el primero que mate. Él tenía granadas de las que necesitamos, estas son. Ahora recolectamos algo de madera para poder encender la fogata. Hay más gente, pero yo voy por la misión. Ahora si nos congelamos los pies aventando la granada cerca de nosotros, pero con cuidado porque la granada te lanzará lejos, así que manden tu control al frente para poder alcanzar la fogata de esta manera. Listo. Misión cumplida. Eso es todo, amigos. Si el vídeo te sirvió, no olvides dejar tu like y seguirme, eso me ayudaría mucho. Recuerda que las pequeñas acciones hacen grandes cambios. Nos vemos en el próximo vídeo.